Jaipong along APHLC asong pen pherangke amei kangnipon. Langhin constituency arlo Jaipong along APHLC asong along dunmeiphu arpu khibom Dhorom Tokbi aphan kedamtang niphai 25 arni BJP asong inut amonit Diphu an juidam nang pu pen APHLC dunmeiphu Dhorom Tokbi aphan CEM along pondetsi isi photo epak ensi BJP nangdunjui pu kapachethang ke ahok alam kali pusi pherangke amei phaponsi lamklar kachipipon. Lasi mo non pheta lapuson BJP asong atum keklemkledetsi keme pusi pherangke amei along ningjepon. Lasi neli ke BJP asong along kedunvek kali, tangka sika isi ta cho-en-e pusi klardak pen pherangke amei along ningjepon. Tangte pherangke amei along alanglitum kaningjepon alamthe pen le arjupon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Chophan nangkok alam abangke, panisi kedamtang 25 arni neli jirpo atum along Diphu juidam nang pulo, Diphu juidunlo, amatsi hadak CEM atum along neli photo dokok, lasi hadak toktap tokpru lapu le he. Lasi laso abangke party surrender pule kedun ta kali, ya kali, neli ke kejuidun. Lasi neliphan Karbi Anglong arat sitame puthot, Te tangte nangliphan nangpon ke komat abangphu? Jirpo lo mane, dak secretary, constituency secretary hadi. Langhin chetong lo masi. Diphu juidam nang, wala, kejui pulote ning ke mayok ta hang mati di. Masi juidunlo, masi dak ta pu arjap dun thon ta arjap man ta neli di he. Masi bang lo thai lo. Photo isi en nang ko masi neli dak roi lo, photo isi en lo la. Tarik ko-an arni la? 25. 25. Kedamtang hadi. Te laso aputhak nangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan pisi non abangke choningri pu? Karbi Anglong arat aphan abangke neli kipuji alam abangke lo. Kadokave Karbi Anglong arat sitame manghuri lapen manghu nangne. Neli picture hadak dokok pura nanglitum aphan ajat ta manghuri. Alo, si dokip. Dokipji, PSLC, atulo. Te pini nangliphan tangka maha lapuson nangkipidun ma? Tangka abangke, tangka pu abangke simi tangder, arnam angno simi tangder, sudah chok. Tangka ke aphi alam lo sak kereng anta nangpajunji. Amatsi alom dak alangtum ta chingkilo bang hala. Pilo ho, halatum BJP atum hedi hala bamboo bridge laso forward ke-endam. Laso nangtong kutkut ma la photo jo thalo vangji lo. Amcha. Okay. Tangka ke aphi alam lo sak ke-er anta jundam longle lapen jundam longle. Lala. Choro lo, pherangke akorte atum ladak pini Langhin constituency keparlo Jaipong ahavar Lokhon Bey arong along pini labangso pherangke amei kepha nangkok alamthe abangke lapulo, kedamtang niphai 25 arni haladak Diphu CEM bungalow along alanglitum, alangli Dhorom Tokbi bodi. Tokbi sangho atum aphan abangke ajirpo si Langhin along chetonglo. Alangli ke Langhin along kopilone asai kedo haladak pini ahormu kachonam damji aphansi Langhin along damlo. Alangliphan tovar akung pen ajirpo atum gari pen vang amat chetonglo. Amatsi konatlo si damji ma pu chorjudunlo, chingkilo, amatsi, o Diphu si damji, kejui damji. Amatsi nangli ta nahok damde pute nangjuidun rong lo ho, kejui damji ke, amatsi alangli ta asor ni ke kaprek asai avedet pu amatsi alangli kejuidun aphan dunlo. Ha kepajuthu abangke kejui dam kali, ha Tuliram Ronghang CEM abungalow alongsi alanglitum ke gari pen ponthorlo. Gari ponthorlo alanglitum, CEM atum pensi chingkilo. Kachingki un ahut ta alangli abangke haladak kachingki along adung an ke dodunde. Tame alangli abangke achar si thengpi arum alongsi non ason inghoi along ingnilun. Inghoi along ingnilunlo, halatum kachingki tanglo. Chingki tangdet pen aphi abangke arjan en nang pulo, amatsi alangliphan ta hang arek pulo. Arjan en nang, oh, halomso aji la thangta kasiksak ave. Pu, lom ave ji ke, mau nangli ta nangdodunnon. Pu amatsi alangli ta bang hangjeng abangke dodundedetji pu abangke pini ding haktak lo amatsi arjan abangke endun pleplo, thangte no kali pu amatsi. Labangso arjan endet pen aphi abangke haladak BJP atum jasemet, komane VDC chairman pulone pilone, alanglitum ketok thu abangke, non alangli Tokbi sangho atum aphan abangke, alanglitum pini CM akehai along nangkachetong lapen Langhin ahavar keklem kedam rappetji aphan BJP nangchepa-okdunlo, kosonsi rat aphan kapamanghu ponji pusi alanglitum abangke social media mate rat ahongjai along abangke sonsi kapachethanglo. Setame labangso alamthe abangke alanglitum kalipinsi ahok hepin alam abangsi ketok thaplo. Lasi lapuson BJP atum aphong aphong ta klemver titi. Mane aphan hangpo, mane aphan lapupo. Anke arjan endetlote ketokji abangke kaprek kaprek titi. Mane aphan ke kether kehap pen, ketheng ketheng pen ta latum lam paningje bor-idet lapuson ta do, lasi lason ke aphong aphong theklongjailo. Lasi lake BJP atum abangke lake a-otlo, atum a-character lo lake. Jokta chinisi kemelo. Lahelo alam abangke. District Store Officer Doctor Habe Teron amethang asai kacheklemkle alam ke keklang. Health and Family Department Joint Director District Store Officer Doctor Habe Teron amethang asai kacheklemklesi kaike amat KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphi dunkri. Anparta BJP rat chari amei along kachetongdun la-anchot ta kalisi Doctor Habe Teron sangho amethang amatsi contract ta choklem aret lapen hormu anta supply aret pu alam ke keklang. Sonsi bangso alam ke ke kedamtang arni ta klanglo bonta Health and Family Department EM Surya Rongphar, KAAC Doctor Tuliram Ronghang atum kachelangdunde ajok aninghang aling kacheplang longlok ke kopi apotsi ingsai haihedetlo ma pusi Dhansiri Constituency APHLC amaiphu Mohon Sing Tokbi lapen Diphu LA APHLC klembang Rupsing Enghi atum pen lamthe chepaklanglo. NB News along theklong, media along, Doctor Habe Teron alangli one man two job lasonsi mane klemrong pusi. Mane a-duty abangke alangli isi isi cheklemvet nangji pulo he. Seta isi medical store in charge cheklem. Isi bangtum chethan. Lapen ke isi abangke radiologist colony along ta alangli hadak ta arpu do pusi pusi ta duty chedamde. Lale. Lasi duty abangke dam sungmi, athe pima patient atum problem de. Rat atum sungkrungji, laso abangsi alangli matha nangji. Lapen ke laso one man two job abangke klembang ave, theklongle lang non make alangli aphansi arjulongchot. Doctor Habe Teron aphansi arjulongchot. Lasi alangli BJP a-party akam klemrong pulote kisi. Lasi chetonte sakori keklem atum lapen ke political party akam keklem abangke separate ahormu pina. Lasi alangli duty cheklem pame si keme. Athe alangli duty cheklem pulote mo non pida alangli promotion ta longlok. Lasi future alangli promotion kelongji aphan alangli labangsi bor-i nangji. Non BJP akam klemrong pulote alangli abangke pu store in charge akam cheklem un-edetpo. Lapen pu radiologist anatthu akam ta cheklem un-edetpo. Athe adap pensi cheklem nangkok lahai. Ahot pen ke night duty ta dokok tahai. Lasi nelitum pachini nelitum alangliphan. Prapjin pen la mesen pen alangli duty, methang duty cheklemsi, hini a-duty abangke klemkledet nangpo pusi neli ahin pen pachinilo. Tung, mane sakori klemte klemvet non, kalite politics anat klemvet nangpo alangli abangke. Athe klemvetve pulote chetonte lapu. Lasi aron mata kali. Lasi alangli abang isi ma isi klemvet nangpo. Lasi neli ahin pen pachinilo. Pini nangtum news channel atum aphan isi birta kapachini kangtung ma lapulo. Joint Director Office along inut Doctor Khabi Teron sir, alangli inut dak district medical store in charge alo. Lasi nangkedamtang hapta tame penang an newspaper along tame klanglo, alangphan invitation klanglo. Amethang amei contact chiklemret, amethang amei supply enret puta klanglo, lapen ke alang duty chiklemkle. Lapen Doctor Tuliram Ronghang sir along loksi alang chidodun pusi arjulong. Lapen ke rat complain abang ke arjudun-olo. Pen news along ta neli theklonglo, neli pachurai alam kali lake. NB News pu along ta klanglo. Seta non puta Doctor Tuliram Ronghang sir ta alangliphan action en-e. Lapen ke Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma sitame alangli kipu ke sakori klemdunsi komatne si political ke involve do pulote 24 hour angbong alangliphan release pinangji. Lapen alangli asakori pen than si tung nangji pusi alangli. Bonta non puta laso Doctor Khabi Teron sir aphan alangliphan alangtum langding. Alangtum abangke non Amri homosti along sitame non kevangji MLA election pachidunji pu aning hang pu rat along paklang pen alangli along along tin sitame dolo. Lasi ta lason inut chokamar keklemtang keklembom amonit atum ke along along rat along ke political campaign kedun pu abangke chokchepi alamlo. Lasi bangso ahok alangli jongsi do pulo tangte laso kechokche do pulo tangte alangliphan kesung do koi. Athema kaprek kaprek organization sitame alangliphan chok kangsai abang dokok thetanji. Lasi neli pudamji abangke alangli Phuloni Circle along tame radiology along department along doctor lo, ladak ta alangli duty chedam-o-i pusi arjulong. Lasi ladak tame an ma duty klem nangji pu abang dak ta chiklem pusi arjulong. Lasi nelitum chipu kangtung abangke alangli prapjin pen di Karbi Anglong Medical in charge EM Surjya Rongphar ta alangliphan action en nangji, lapen ke ilitum chinghon-ai Tuliram Ronghang sir, CEM sir tame alangliphan action ensi alangli arpu pen pasun nangji. Lasi Doctor Himanta Biswa Sarma kopi ma kipu laso a-guideline ateng pen alangtum kemanine ajoine alangtum aphan prapjin pen action nangji pusi nelitum langsot birta news channel pen kehang pon pado. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency MAC keparlo Umserang PS along APHLC atum kahumri dam. Lasonsi kedamtang Chiti niphai 27 arni lakha kethom Chinthong constituency MAC keparlo Umserang PS along APHLC atum kahumri dam. Bangso kahumri dam amei All CC Committee President Longbiram Teron, Voithatlangso LAC President Bikrom Hanse, Central Committee Korsing Timung pen chenglok APHLC along klemrappet kethe kiding atum chetongdunsi kahumri amei along ardi pidun. Lapen bangso kahumri dam amei along meiphu Martin Engleng pensi kecheng pen kejut an mei chepahemphu pon. Lapen labangso kahumri dam amei along kachetongdun arat kosonsi kevangjilang arni keklem kedam mesen pen chepahai pon thuji ma aphanta kachetongdun arat aphan than pari tekang. Lapen kejutsi Umserang PS mate APS tin APHLC aphan kepahaidun apot kachoro pajir tekangsi ingsamjin pen mei pajut pon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Netum la Vothatlangso lo, seta nonke Amri pen Rongkhang LAC hini lo mati di. Amatsi netum kedamtang LA along ta chingvailo je, Amri pen chenglok, Chinthong lapen Amreng, lapen pu ihin ke Rongkhang. Hala homosti phli along abang netum kedam aphan bor-ilo, amatsi non dak nangpalelo Chinthong. Atumi nelitum Amri along damlo, pini abang puthot Chinthong along. Chinthong ta Umserang ke APHLC pensi dak labangso PS ke chepahai pondetlo. Kedamtang non MP ahut election ahut detlo. Kedamtang ha MLA, MAC ahut pen tame dak result mesensi chepahai ponlo APHLC atum. Lason athaksi nelitum non Lower Chinthong tame dampo, burponpo. Hadak tame non ason amei awareness meeting so si nelitum hadak doponpo. APHLC keklem abang, women atum pen, sarpimar atum pen chenglok, leaders do-an aphan tame nelitum kachetong kang asonsi nelitum hadak tame klempo. Dak lethot tame pini ke public pupedetlo, APHLC along keklem a-leaders atum ansi pini dak nangkachetonglo. Lapen kedamtang ta alanglitum kachepaduk pensi kachepahaiponlo. Alang. Tangte ason the si nelitum kevang. Tangte lapuson thakthak non alok kaprek ta kahumri damthu lang, dolang ma mate. La Vothatlangso non ke LA hini lo apot la Rongkhang pen Amri angbong ke homosti tin ta nelitum dam-etji. Dam-et pensi nelitum ako puthot pisi keklem kedamji ma. Halabangso central pen order ateng pensi nelitum ako klemponthupo. Movement nelitum keklem puthot kangthurthuji aphan nelitum klempo. Lapen la non BJP atum, a government atum itum aphan aron kimi kaprek kaprek aron, aron re pen kevan pen itum aphan nangpasiksak mate Sixth Schedule ajakong kapave lahaihui keklem aputhak tame nelitum chesongdunji. Non la 125th Sixth Schedule Constitution Amendment halabangso keklem along tame nelitum chekroidunde pu pen nelitum oppose bomlo. Ketok pen tame nelitum pibomlo. Lasi halahai jongsi klem bor-idet lo tangte APHLC atum de kedung pen kachesongsi government aphan paklangponpo. La. Tangte sir, ithi thini non, laso Karbi Anglong non ke-oktok la PGR, VGR aputhak, ko-an angdeng si kachesong ili ko. PGR, VGR along tangte non ke Karbi Anglong arat aphansi Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum kejui-i asonsi klemdet. Supreme Court akangtuinei kangsai hem Supreme Court pen pulo je illegal encroachers atum aphan eviction nangji PGR, VGR along pen lake order klang-etlo. Non het kalilo, aphrang pensi order dotanglo. Halabangso order ateng pen pulo tangte council along election kachepahai atum ke lake eviction keklem aphan klemphit chot. Thang a public aphan kapangrumji akam avelo, kopine high level committee keseng nangji pu ta dak ketok avelo. Lake alanglitum klemphit chot. Sitame pini arni haladak keche kebe atum aphan ke BJP mate la National Party atum, Congress punoi, BJP punoi, latum ke a-vote bank lo apot jo. La a-vote bank kachephangho kangtungte pen pini eviction klem haihedet. Klem haihedet amatsi ajahak a-Karbi atum aphan ke non kejui-ilo. Kejui-i asonsi non ke la PGR VGR ka-protest asai abang klemdet. Lasi APHLC power vangve tik ke latum ke eviction abang ke klem haihelo. Klem un-elo. Klem un-elo. Lasi hala PGR VGR ke aphi alam lo, Sarthe Phangcho alongle, 21 bighas, bighas 21 alongle Bihari atum cherai pidet. Hala ke High Court pen order long pamelo lapen klem oi pulo. Hala anta klem haihe. PGR VGR along keklem haihe ke aphi alam. Lasi lake mo itum regional party power vangve tik ke eviction ke la non BJP atum keklem haihe.